na dawan bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Yes, good morning mga tugang. Maray na pagkaga, maray na aldown in Webes. Ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Mag-iriba-ibahan lamang kita Your door. sa programang Aramon Yato. Medyo halipot lang po kita ngunyan mga tugang. Ta malaog ang programa taod-taod. Kana DENR kapalibutan. Alam nga nito, Jerome? This ain't no time to sleep. Let's count kisses dead. Kapalibutan ta, atamanon ta. Kaibahan si Ma'am Joanne. Holding near with you up there and me down here. I'm gonna knock Bueno mga tugang, good morning po sa Indugabos. Kumusta lamang? on your window. Welcome na sa programang Aramon Yato. Good morning kay Sir Jerel Aranya. Nayaon ngunyan duman sa Camarines Sur. Kay Sir King Reginaldo, maray na pagkagatabi. Sir King, watching dapo from Bangkerohan, Legazpi City. Good morning na, good morning. Gari medyo maduradampog. Ingat-ingat sana kita sa tuyang mga biyahe. This ain't no time to sleep. Let's count Ingat-ingat lang kita sa Oral Down. sheep. Likayan ta ang maghilang. Tabati marahal-mahal ngunyan ang mga kwan. Barakalon, sabi nga ni Bagakan Kuya Nald. Di bali nang medyo nagtios-tios. Ring on Basta di sana maghilang ang mga miyembro kan pamilya. if you don't come out. Kaibahan ta dyan ang Mega Force Patrol sa luwas. Sa Chief of Reporters, Chief Jimmy Nasalita. I'm gonna knock on Sa Tercer Distrito po iyan kan na Albay. Sa First District, si Sir Jomar Bien. you'll see. Segundo Distrito, si Ange Galero and si Sir Al Armario. Down until you say you're gonna come. Ronald Bado sa Technical Department, katuwang dyan si Jerome asin si Shara Leron. Angel Mostaza sa Newsroom, Count kisses dead. I'm counting sheep. nagpapasabot na ano lamang ngaya, And I'm holding it nga ko, wara, up there. wara sana. Here I'm gonna Sa ngaran po ni Sir Mar de la Cruz, kita ang mag-iribahan sa programa ngunyan Aldown in Webes. Mga friends, ako po si Joshua Bino. tap on you. O bueno mga tugang, ako kaya kuya na problema talaga kung kang napaagi ako dyan sa may Duterte Highway, ang daraga dyan sa may Barangay Busay. I'm gonna Nailing minanggad door. ni Kuya Boy, Name. may mga sinakong basura, nagkapartos-patos nin na plastic. Like the love. Garing reparo mo man, na tinuyong itinapok duman. Later man piga sabi na residente kan barangay, residente kan dyan sa daraga ang nagtapok. Kisses. Kasi pwede ngayang may dayo, How? napaagi ngayon dyan, tapos itinapok. With Di ba? there. Iyo din yung ipaabot ta sa Menro, buda sa barangay. May istorya ko lamang taod-taod. Gonna knock. Agari, makanusun mabaga pag ilingon ko yan na magayon-gayon na lugar. Gigibo sa naman na tapukan. You don't come out. Good morning po kay Sir Gonna knock and Tony Reyes. do. Kumusta na tabi, Sir Tony? On your door. Call out your name. Wake. Gari man sana si Sir Tony, si Philip Salvador. I'm gonna hoot and howl like the lovesick crowd until you say you're gonna come out.
Ayan, kaya ang gobyerno baga, ang Menro, ang DNR, di man nagkukulang sa tuya na kakapagirondom, Kuya Nald, maging responsable kita dahil basta sa magparatarapok nin basura kung sain-sain, magsegregar, so mga pwede pang mapakinabangan, i-recycle, di ba? Or kung dahil ka man tataong mag-recycle, i-donate mo naman sa mga asosasyon na nag-recycle ng mga produkto. Diba? Di ba sa Legazpi, dakol kita, may Legazpi Recyclers Association. Igwa man na uligi sa Piñaranda Ecopreneurs, budak digdi sa Barangay Dapdap, may Recyclers Association man dyan. Sa Dapdap, Kuenal, sa mga nag-recycle, ano ang produkto dyan? Mga bag. Kaya, mga bag na minsan ay natama, tanailing ko mananggad gibo sa tarpaulin, may gibo sa plastic, di ba? Nakatabang na kitang malinig ang kapalibutan ta. May natabangan pa kita na nakapag hanap buhay lamang. Di ba? Diyan man sa Piñaranda, itong mga lokdo, yung mga plastic bottles, pigigiling tapos gigibong paso. Di ba? Mas sa mga simpleng paagi sana po mga friends, sa simpleng data pagtapok ng basura kung sain-sain, sa simpleng pag-segregate ng basura sa kanya-kanyang arong, nakulang bagay na po iyan na mapangatamaan ta. Sabi nga ni, nagmabalos na ang kinabahan. Di ba? Oy, sa mga taga Daraga Albay, nagpuo na so celebration kan kag sa festival, 1 month celebration. Pero ang piga-arabang abangan talaga, Kuya Nald, itong team song ni Fafa Jerome na Kay Tagal Kitang Hinintay by Sponge Cola. Ano, Jerome, dumating na ba? Hindi pa? Naghihintay pa? Okay lang an. Date na alat-alat. Date na pahinog-hinog. Boda, ano pa itong sarap pang kanta? Yan ang... So, magkatabi tayo sa... Ano na yung bandang inay? O yan ang... Sarap pang kanta nito. So, kundi man tayo... Ay, sala pa lang. O ni bastang kwan, Silent Sanctuary. Yan, Buda Sponge Cola. Sa Pizza 3 yan, sa Duterte Highway. Magsala naman, Kuya Nald. Ako na naman yung mga magbata-bata, nag-uro arakbuyan habang nag-sabay-sabay sa kanta. Diba? Maray na pagkagatabi kay Sir Mark Brian Asaytono. Kagawad Mark, maray na pagkaga po sa imo dyan sa barangay Pawa, Can, Legazpi City. May pig-send sa kuya si sa dati pa ini. Good morning tabi sa imo kagawad Asaytono and sa imong misis si Madam Margie. Good morning man, nakatutok mo niyan ang Bureau of Fire Protection Candaraga Albay, si Sir Kenneth Nieva. Good morning po Sir Kenneth, and good morning kay Municipal Fire Marshal Sir Amor Lagilles. Kuya Joshua, gwapa po ticket, pwede mahagad po. Ticket po ini ma'am sa ining ticket Kuya Nald. Sa kwan, sa Chinese New Year. May ticket, may nagatawag kitang ticket, Kuya Nald. Nagatawag kitang ticket talaga, Ate Shara. Nagatawag kitang ticket. Nagatawag kitang ticket talaga para duman sa Chinese New Year celebration. Iapot ko daw muna kay BP Henry kung nag-distribute kami nin ticket. Pero garo iyo, diit na lang. Paano sinda, di ko na aram kaya kung paano sinda
Mahagad. Manig di sinda mismo tabi, Jerome. Sinda ang manig di mahagad. Manig di pala sa estasyon kung maagad nin ticket para sa Chinese New Year celebration. Ang aram ko, may tigitaw ining tikoy. 5 na lang ngaya ang yaon. Sir Tony Reyes, yes, nag-text si Sir Tony. Good morning, Josh. Good morning po, Sir Tony. And sa mga pag-irariba dyan sa LGU Legazpi. Bueno mga tugang, may bareta hali sa lawas. Sabi ni Jerome, paunahan na lang mag-mine. Ikatabi, Ate Ans, may na-mine ka na? Kumusta? 1 year na lamang. 1 year ng halat. 1 year, okay lang an. Sabi ba sa paghalat-halat, nakukuha ang hinog na bayawas. Yan. Kaso kung bako bayawas ang makuha mo, Ano? baka mangga. Okay na? Basta ang Okay makuha na. mo, basta ang makuha mong mangga, so very sweet. Yan. Bako sa oral song. Yan, yun ang mga kurso. Si Jerome, ugmahon na naman. Gulok-gulok na naman si Jerome. Kulok ka daw si Jerome. Gari na naman, may na mamalisya na naman ako kay Jerome. Bueno, Ate Ange, good morning. Kamusta dyan? Anyway, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdag pa niya ng impormasyon, nagpupuon po na ko niyan ang mga lokal na parauma digdi sa siyudad ken Legazpi sa atab na pagtanom. Ini dahilan sa nagkaiguanan ni Dispersos ang City Agriculture's Office sa pangyayat ni Ma'am Sheila Nas na magpasunod din early planting kan mga paroy asin iba pang mga gulayon digdi sa syudad darangan ikan preparasyon ninda sa posibleng idarama na epekto kan El Nino phenomenon. Sigun kay Nas, mas marahay na ngunyan sa sanang atab bako pa masyadong mainit o kaya dry na mga kadagaan sa mga umahan, mas marahay na magpuon-puon na magtanom para oras na ready na ini asin yaunaan na presensya kan El Nino ma-harvest na ninda ini maano na ninda asin mapakinabangan na asin maipabakal na sa mga konsumidores. Sigun kay Nas, oras na matian na ang grabing init sa palibot, posibleng magkaiguanan ng problema sa pag-ani kayo ni maapektaran pa ang sa indang kita oral daw. Meron kayo ni nakikipagtabangan ng unyan ang City Agriculture's Office sa Department of Agriculture para magtao naman o matabangan ang mga parauma na makakuanin mga banhi nin paroy asin maitanom na ini mapakinabangan na sa mga oras na ini. Katakod kayo ni ipinahayag ni Nas na haloy na nindang pigaan naman ang siring posibleng kabugtakan kan panahon kung kaya apera sa information dissemination pigigibo na ining early planting pati naman ang paghanda kan mga irrigation pump sa manlain-lain na patekan sa tuyang syudad. And tabi Joshua, informasyon, Ange Galero, DCGB. Aha. I'm gonna knock on your door. Ring Salamat, Ange. tap on your window. Amay na natabi kitang magtanom. Moon is bright, I'm gonna Antisipasyon para sa piglalauman bagang El Nino. call out. Actually, sa iba nga ning lugar, sabi, talagang mainit na. Pasalamat kita sa tuta. Taga uran-uran pa. Down until you say you go. Dala kaya na amihan. Hey, little girl, this ain't Pigsen sa kuya ni the Barkada Tang Kagawad. Memorandum mali sa DILG. All punong barangays, barangay Kagawad, barangay treasurer, barangay secretary, SK chairperson gonna knock on your door. in the province of Albay and all others concerned. Participation in the conduct of barangay newly elected officials towards Great Barangay's basic orientation. Yeah, so para naman sa mga officials di barangay, pag may paapod po ang halimbawa ang DLG at isbaran, partisiparan ta mga paagi yan kung paano ka magiging maray na leader sa barangay, kung paano mapapagayon ang barangay. Di ba? Fight sa na nabanggit ni Ate Ans kasubago sa report. So pagtanong,
Naramduman ko so uron-uron ni Assistant Regional Manager Julie Llenaresas kan na NFA Bicol. Para ngayon duman sa mga LGUs, gari may sursobrama, may budget, na baka pwedeng mag-participate, makipag-partner man niya sa NFA para duman sa sarong programa ining pigapod baga mga tugang na Palay Marketing Assistance Program for Legislators and Local Government Units, so pigapod nindang PALGU. Sa paagi kaya na programang iyan, ang sarong local government unit o kaya ang sarong provincial government nagkakaigwasindanin na kasunduan buda ang NFA na su LGU nagatataonin dagdag na pondo subsidiya para mas madagdagan pa itong buying price kan NFA duman sa mga paroy na ipahawakal kan mga paraoma. Hindi ako matandaan so Cam Norte Igwa. So, probinsya kan Albay, na nakaaging taon talaga ini pinag-uroronan. And so na araman tangani, na i-download na. So, pondo hali sa provincial government of Albay, na i-download na o na itaon na sa NFA Bicol. Kaya, so mga albayanong paraoma, igwa pasindanin na 3 pesos pang dagdag duman sa original buying price kan NFA. Kung halimbawa, sabi baga, may magtanom, kung mag-harvest season naman na baga Kuya Nag, halimbawa ang paraoma mabakal kan na paroy sa NFA, ang original buying price baga is 23. Dahil duman sa subsidiya kan provincial government of Albay sa paagi kan PALGO, ay dugang na 3 pesos, so magiging 26 na. Kaya yaon baga supag ingkanyar mga tugang kang NFA sa iba pang mga LGUs na magkakon man kung igwa man na budget makipag-partner man sa NFA para madagdagan pa itong buying price sa mga paraoma. Arog sa Malinaw igwa garo ki 2 pesos buda 50 sentimong additional pa. Dagdag pa ito naman mga tugang. Marayon baga at least matabangan ta sa mga paraoma digdi sa tuyang lokalidad. Digdi sa tuyang community, mga local farmers ta. Malinaw pa man lang ang igwaning memorandum of agreement buda su NFA. Malay mo baga so ibang mga munisipyo na dakol ang mga paraoma sa saindang nasasakupan. Malay mo baga maisipan man ninda Kuya Nag ay balon ta daw kung may giring may budget pa man niya kita. Paki-partner daw kita sa ngayon sa NFA. Madagdag man lamang yan kita maski piso duman sa buying price kang paroy. Diba? Pagdakol ang nagpabakal nin paroy sa NFA, panigurado dagdag iyan sa buffer stock ninda, sa stock ninda nin paroy buda bagas. Pag may kalamidad, igwanin mararanihan ang mga local government units, igwanin mababakalan na bagas pang tao bilang relief goods, di ba? Very good. Oy, congratulations digdi sa sa business permit and licensing office kan na Daraga. Taso report ninda Kuya Nald, naglangkaw da so na generate na revenue kan 2023 kumpara kan nakaaging taon na 2022. Pigiling ko so data kan 2022 may 2,186 na mga rehistradong business establishment. Tapos igwasindanin revenue na nasa 43,997,000. Kan 2023 nagdagdag so number of registered business establishments nag-abot na sa 2,592. Tapos naka-generate nin revenue na 48,922,000. Nagdakol kaya so nagdakol so bilang kan mga mga business establishments na registered. Siyempre madakol man ang revenue. Pero in the sonata kan 2023 baga may nagkaperang mga business establishments ang pinasarado. Ta sabi wala nin magkakanig yung mga permit
Diba? Pero kung digi sa report, naglangkaw so na-generate nitang revenue, very good. May naglaog na income sa gobyerno. Pero sabi, may mga nagapaabot sa tuya sa mga legit sources na sabi medyo naglangkaw da ang renta dyan sa sa Daraga sa mga nagatitinda sa public market. Yun ini ang i-follow up na naman sa masunod. Hoy, good morning sa mga taga San Jose, Malilipot, Albay. Musta James Padi monitoring right now. ESP Center. Hoy, good morning po kay sa kuyang advisor kang grade 10. Ngunyan, padihon ko na. Nagninong kaya ako Kuya Nald sa iyang kwan, sa iyang baby boy. Nakamonitor da sinda dyan sa ESP department sa San Jose National High School. Good morning po sa mga taga ESP department kan San Jose National High School. Good morning sa bilog na SJNHS. Naman kaya ako nag-eskwela Kuya Nald. Kung wala ang SJNHS, wala man sigurong Joshua Binong maladang kunyan sa radyo. Diyan ako nagpuon-puon. Diyan ako nagpuon-puon man sa mga schools press conference, mga nagaburo barita na. Kaya ito pa talaga high school ako. Medyo matabil-tabil naman talaga kita. Mga nawa rin tabi, Sir Dance, baka makabisita naman kita. Pag parehas na medyo maluwag-luwag ang schedule. Abay na mga tugang, alipot lang kaya ang programa tangon yan, ta malaog man so DENR, ang tabayan taan sa indang programa. Makaukod lamang kita kan mga paagi para makatabang kitang mapangatamaran ang sa tuyang palibot. Very mga programa si Madam Joanne Mariscotes. Kaya pala paraming maugmahon si Jerome. Sisay tabi Jerome, bako. Kaya pala nga rin nagmurusot ka. Ay si... Alam na nga yun sa pangaran ni Boseng. May nakaabang sa imo na tuyo and pusit. Ay, gusto ko tabi iyan, Sir Dance. Gusto ko tabi iyan. Masarap iyan na pang isira sa sinanlag pagkaaga. Fresh pagaro iyan from Masbate. Si John Mark Morilia, kan DENR. Giri na mundo ka, Jerome. Dayman. Ang gusto ko kaya si Madam John Mariscotes kaya Yusuf dati talaga prepare may nagprograma. Ngayon ini si Idol John Mark Morilia. Mga idol ta dyan sa DENR Regional Office 5. Good morning kay Madam Ansi Lawengko. Ang always fresh dyan sa DENR. Agree ka tabi Kuya Nald? Agree ka? Yeah. Ika Jerome, mag-agree ka Jerome. Yan, agree man da si Ate Angel Mustaza. Yaon dyan naka-star sa DNR. So, I love you fans club ni BP Henry. Yeah, pagdigdi mo ngayon tabi pa di sabi ni Sir Dan. Or iagi ko sa house. Ako na lang po ang madyan tabi, sir. Ako na lang po ang madyan. Bisitahan ko lamang si Buboy. Bye na mga tugang, thank you very much. Ako po ang sindong nakaibahan, Joshua Bino, ang tabayan tang masunod na programa, kapalibutan ta at amanon ta.